Pini nangli tumfan puthot nili Voreng Avarsai puthak si laso video long nang than pachini ponekpo kopi Voreng Avarsai ma kon anapu sa vacancies doma kachar leng deng ko anse na ingzima ko sonse ka apply na ingzima last date ko mantuma salary ko anma laso details labang ke nali tum laso video alusi thek pon long ikpo la penali tumfan chuning ri alam thema la hello nali tum ta chini ikpo jela so YouTube channel nali tum subscribe kelang pula subscribing on la pen liking cp ko videos tame nali tum ko an share ko Karbi Anglong SSA tame palang ignang la pen pachini ignang tame non pathiek pen kopi Voreng Avarsai ma la pen details matiklar dagalam kai kia son lang pononang la pen chithan ponona puthot non details chithan ponona la so Voreng Avarsai puthak la so Voreng Avarsai kapik lang ponali tum la screen long thek ponong ekpo Assam Sarva Shiksha Abhijan mate Office of the District Mission Coordinator SSA West Karbi Anglong Assam hin pensi tak paklang polo West Karbi Anglong hin pensi lapen nali tum jok si claim dunji lapen jok dunji pulte nali tum na so details bang ka chini nengji la bang ke kenang solo kai ke so nali tum thek polong ek pola pen lista be so advertisement alo long ke topon ana so nali tum phana paklang pon ek po ke chengsi nali tum dak lang pono engagement under SSA mati Sarva Shiksha Abhijan West Karbi Anglong hin pesta me da application of an invite pon lo Voreng Avarsai pan asining ke ha bang pu bang fitum nali tum jok dun ikon under la bang ke KSCC law lapen engagement against apus vacancies by isido lapen apus amen labang ke UDA apus in the district mission office SSA West Karbi Anglong district mission office along fan UDA Voreng Avarsai fan kinang sot lapen aphai labang ke inut apartment vet la sining khang abang phumat abang fetum jogdon igol la penon details qualification alam nang than pachini pon epo qualification lang damlo pulte la so Voreng Avarsai fan UDA Voreng Avarsai fan dak nali tum thek polong po graduate in any discipline from any recognized university la pen 1 year computer na diploma donai la pen 5 years experience donang po department nason kapre scheme lo under SSA la pen kachar leng deng bang graduation on to choglo la pen nali tum terms and condition dak thek ponong si ko PPC dak terms and condition ke topon ma nali tum dak lang ponigon the age of the candidates will be below 45 nang po la pen alang litum da calculation pon po 1st January 2024 pen ko anma ke play la an pen si 45 years an ke play ngatum nang po la pen relation of the upper age will be applicable SC ST plans atum napen ST Hills OBC PH candidate atum fund 5 years anda pipon lo napen la son thata si la so Voreng Avarsai la baki contractual basis la seda 11 months period of unshot la se ni contractual basis nali tum claim dun jining hang polte claim dun egon 11 months nali tum claim dun agreement jitonang po la pen jong silong dun polo tangte la pen la son thata salary la bangke Sarva Shiksha Assam hin ben ko ansi ke pima aswating sidak pipon pot suring koi suri thongke pule suri thongke ba suri pho ba suri ke postame ada pen kipia teng selang litum stami pipon po lapen ke apply nengji question ma how to apply la suppose ofan question sidak ke apply po nengji ma la so details a process dak to pono na litum la thek pono ikpo ke chengsi a number la bangke na litum blank paper mate plain paper long si application bang tok nang po na litum la ke apply vek apu semen mention de nang pola pen nalitum amen ke apply vek abang phumata abang piamen permanent address la pen address for communication la pen contact telephone mobile number email address lai hui nalitum pinang pola pen age limit la pen education qualification ko anma la pen working experience lai hui nang pola pen photo nang po recent passport size photo nang po la pen ang to na documents lo nalitum amen mate self attested la bangke nalitum pinang pola pen certificate ke do ana sonali tu babon thaisi ke thon dam neng ji adim la bang ke nali tum dak thek ponlong exi district mission ko direkta dak ke thon dam neng ji adim la bang la son lo nali tum dak thek ponlong po district mission coordinator SSA West Karbi Anglong dongka mukam sodim sidam nang pol dak address mention pon adim si la pen last date la bang ke 6 September 2024 si last data la pen daki tok pon dotla jose application ka fill up la pen documents choklim le pulte nalitum application form la banke hoda masi reject pon ekpo la pen nalitum application la banke lang pon pelo alang litum jongsi sonsoni ki chok chi do pulte
B couple up and B number long photo daki top pondo envelope containing the application must be the super prescribed in whole letters la penali tum dak tek ponlong exi envelope arlo sinali tum jognang po ang ton documents la penali tum application form pabon thai sinali tum envelope long jognang po la pen pachera phetsi envelope thak nali tum ki tok do nangji la bangke application for the post of nali tum da apusamen tok nang po UDA apus la pen under SSA West Karbi Anglong polasan tok do na de chok eklo la pen ako eson alam dak C number long dak ki pon do tula C number long ki pon la bang direct have C number lang kipipon labang ke application have to enclose revenue received resident Karbi Anglong Autonomous Council as application fee labang ke nalitum revenue received 10 rupees receive bang nalitum dam si endam nang po council along pen autonomous council along pen tasila so revenue receipts tamin nalitum pidu nang po la pen. So list of shortlisted candidate will be dead venue screening test interview will be notified of the office notice board 10 September ani sidag ang ton details bang peklang ponik po interview date la pen screening test date la date bang ke 10 September si peklang ponik po la pen peklang lo po nali tum stame the so YouTube channel long tek mon long to ik po la pen kita pon la bang ke zata velo la pen ela interview la pen hala sohod lang litum original documents bang nali tum pona po verification je fan asining kehang abang fu mate abang fiatum nalitum jogdonon da UDA apusto kedo labang ke claim nangji labang district mission office along serba siksa vision West Karbi Anglong long si isi UDA apus bange kenang sotlo lapen kachar liang deng kenangji graduation pass nang po lapen computer diplomas tamedo nangji lapen 5 years experience tamedo nang po age limit labang ke 45 years an abang pumate abang fiatum jogdon long exi 45 plus 5 pulote nalitum 50 an years atum stame jogdon exi lapen SSA Voreng Avarsai ke contractual basis 11 months upon lapen salary labang ke kipiponji SSA mate serba siksa vision pen kan ma kipipon na soteng si salary bang pipon po lapen application labang ke form labang ke nalitum white paper mate plan paper long nalitum tok nang po da ke tok do nang ji apu samen si tok do nang po nalitum amen permanent address present address lapet age kon mal high hoi nalitum la standard form long theklong ji hoda teng nalitum fill up eklo te chok ekpo lapen nalitum kenang so documents education pen chenglo working experience a certificate lapen diploma lapen nalitum photo pakni nang por passport size photo lapen documents ang to na documents ang staminalitum amen chitok do nang po kithondam nang jiadim labang ke district mission coordinator SSA West Karbi Anglong dongka mukam adim sidam nang po lapen last date labang ke 6 September 2024 si last date lo lapen envelope long thap date pen fit envelope athak nalitum kitok nang ji application for the post nalitum apus amen mention do nang po lapen antar SSA West Karbi Anglong po nalitum tok nang po lapen lason thak thak si eli puthanang than pachini ponto ikpo Karbi Anglong Autonomous Council mate ke AAC ada pen revenue receipt 10 rupees la banane tum dam pen receive endam nang po la pen interview la pen screening test la pen kapre la banke nale tum office along dam pen stame thek dam long exi kipi ponjia der la banke 10 September 2024 si pipon ikpo la pen so YouTube channel nale tum subscribing on la son update nale tum long ikpo nili thek thedes tame nale tum hana than pon bom lo la pen nang wan pik bom lo la pen videos tame nale tum ko an masterun share porigon dume thak me kadu kavi Karbi 2.0 YouTube channel long nang kelang don kapajo da pot choro parlo to change your